Hoteli Ndizi TV kurwasi kinyurukia Iranya ebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii Elietaliane Ndemo TV na boigo chinga kyo chumwaziri boborendo Dr. Fred Matiang'i gakoleta rayo ikase county ya Nyamira abwasa ikase skuru ya bwesike ya Nyamusiyo gotoka sebunge ya North Mogirango imeye county yo ekero bwatera no mwaziri asensemo ye Chindemero Farida Karne na boigo no mulikyo botambase wizara yo bochenusu sani mochache ekero bachikorotota ogo chakiwa kwegesima asenseme yo ya Nyamusiyo mulikyo kurwase county ya Nyamira Jobu Maangi no roboti senchira yubikirano amatuko amake atigarete gocha sobochori obonene ne serikali nigo agenderete goikirani chira yarierete abakenya che egendo ndato korobu gumobo as long as nyasange tedi bagande moyo no korera abantu bamindemeremo abangi nabona abamutike ujiroche tobekera macha ngese mokonyora machange Nabana watirwenda roche banyora machange na libara koromu kiasi skuru. Omwaziri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i nasaba bakenya gukora siasa cy'omurembe. Uragendo ko basaba kamaranje abantu baminto. Odetaza kwa kondo buzetu atana abantu baito uzonda tu arorogoma anechikura cyagara tu arorogoma. Nagusegeta bakenya kwegwa echanjo yo gwetanga kurwaso burwaire bw'ebinyinyi bya COVID-19. Hayo amenikumbusha ni wakumbushe nyinyi hivi. Tafadhali corona bado iko. Na tunapewa chanjo. Wale ambao mtakuwa na nafasi ya kupata chanjo vaccine tafadhali muende mpate. Kwa sababu shida ya corona bado iko haijaisha. Omwaziri bwe Chindemero Farida Karone nasegeta abana kinyaroka gukora omukiase kisemi na gwetanga asamangana atali amaya. So naomba tufanye bidii, tusome, tukatae confusion. This is your time to study. There will be time to make friends, there will be time for boyfriends, there will be time for marriage, and there will be time to work. Omoteneneri bw'abangina ase county Nyamira Jerusha mumanyi nasaba barayigokora siasa cy'omurembe nobotoereru na muntu moko iguko na kurama barayi motai barayi mbori kori waso kurama muntu ase akera umurengo owazimyo la umoja ekoko asobochori obonene bwo mwakoyo bono muigwete setorochi ntorigo mache tarigo tira gotirogorera ugiye amache mata gotia baranga banjire twazina nasi mia ntogwa toro wocha momanye tasi CS Matiang'i momanye tena itunya toroche aso kenata tebire ora iwako motige momoret down bas twakoli endi yamona nyasara sisi amache naro obugima korwa seskuru yeligoma ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.